Tuan den di umak janyoan, mailah tabangsi, bangau putiah kok di lantang, tangah sawah binjai panabang bayuang, tibo di bayuang patah tigo, bungo silanjuang matoari, nan ambiakkan tunggak paga, lah bakocong jo kain putiah di baliak papan, nan sabilang samalam mai dalam kubua datang malaikat, nan batanyo, usahlah jaleh ka tabari murau jo kanduang, nan takana tuan den juo janyoan lai di Madimanyo. Bapak Ibu, nan partamo ko dari Bang Dedi Padang Magek, Serian jo Bang Nov dari Galo Gandang, mangucapkan salamaik bagurau samalam suntuak kapado dunsanak-dunsanak kito, kawan sapagurauan nan lai datang di Sungai Tarab di tampek Papa Yaya pado malam ko. Istimewa kapado Papa Yaya, Pagurau Putiah Sitangkuak jo rombongan salaku tungganai gurau kito pado malam kini. Dan salamat manempuh iduik baru kapado kaduo mempelai, Joshua sarato Yaya. Semoga selalu menjadi pasangan sakinah, mawaddah, dan warahmah. Amin, ya rabbal alamin. Lagu dipapanjang dari Bang Nov dan Bang Dedi. Dan dari sipakat tuan rumah kito dari Pagurau Aia Putiah Sitangkuak Damauli Mudo. Tarimo kasih Bang Dedi dan Bang Nov. Ya, khusus Bang Nov, lai datang pado malam ko. Alhamdulillah, lai balaki jo Lucy malam kini. Ulang baliak, Lucy. Jadi, kalau ndak datang Bang Nov, ndak balaki. Tuan den umak janyoan, mainong tarok dah, untang-antang di baliak batang kudu, nan jalai urang tunggakan, jikok lai jalai batu, dapeklah den lai ka kayokan, jikok dalam rimbo, sialah urang marabakan, kok indak capok dalam rimbo, marantak Bang Nov turun janjang denai malapeh, hinggo pintu bangkalai Bang Dedi tinggakan, jikok lai bangkalai baju, iko bangkalai kasiah sayang, sialah urang manyudahkan, kok indak kito nan baduo, tuan den juo janyoan lai. Kalau si Lucy ko Damauli, lacok Bang Nov jo Bang Dedi mandanganyo, dek batamu tiok malam. Adiak nan di tangah ko lah dek ka tarabo. Karano kito baru basuo, ko artis dari ma, dari Korea. Sia namo diak, di ma kampuang, status baa kini. Dari Bang Nov jo Bang Dedi. Oi, nan dek Bang Nov lai datang, jo Bang Dedi sairiang tibo, sabuiklah lagu nan takana, duduaklah kanduang di nan jaleh awak bagurau. Samalam ko dakek jo jauah, lai datang batigo kami mandondangan, dek Bang Abang dangakan melaheran awak jo rang panggaleh, tiok hari bamain manggita kicuah juo. Dek isinyo di lua titiak Tironyo 6000 kaji, nan basuo tuan janyo waleh di Madimah. Naiklah baliak Tata. Dari Bang Dedi Padang Magek. Gak heran kami, dek manakua sajo Tata jo Ayang Talusi. Baa nak dendang. Sadang babuah lah macam ini. Dan dari Mak Lakon jo Semarak Gurau Nagari Talawi. Caliak dah Malin Mudo. Tadi papayaya-papayaya jo nyo ado ka urang sabarang aia. Tapi kini caliak, ndak baranjak-ranjak pandangannyo ka Ayang. Tuan den jiwa janyo walai dari Talawi, lai datang kandak anak samo, di dendangan awak bagurau, malam nangko den bakain saruang. Lai datang sabilah lagu, nan taraso nan bagurau di ansua juo. Ciek dek denai nan mancaliak gadang, parmato kaluang bang pola nan bana, rang imbaukan gadang bana tu. Parmatonyo sagadang tenju, urang marando salaweh niru. Tuo ambo lah tu bana niru, janyo walai lah di Madimah. Ana nampak dek Tata sagadang tenju urang marando. Yo padiah suaro dia, ulang baliak. Pandai bana dah Malin Mudo jo payaya mancari nak dendang, sanang ati Bang Nof. Lai bisa kinantan dah Malin ko sakali-sakali dibawo ka tampek gurau kami ka Galo Gandang. Dan pasan dari dah Malin Mudo, kalau ambo Mak Lakon jo ndak lapeh-lapeh mato ambo mancaliak Ayang, tapi nan Ayang kan lakek pulo matonyo mancaliak dah Malin Mudo. Ah, tolong. Sairiang pasan dari Bang Nof tadi, ulang jo baliak Tata, dan dari Bang Polan, jo agak ragu pulo mandanga pantun Tata tadi, baa bana gadang tinju urang marando tadi. Oi, dek Bang Nof kini lai datang, dek Bang Polan kan lai tibo mancaliak gadang, parmato uda salaweh niru, tuo ambo sagadang tenju, rang marando di siko bana, ati tabedo di Galo Gandang. Lai datang dek Bang Afdal, dangakan bela samuloi, tabadendang dek ulah bansaik, nan ko juo hanyo badendang, denai nan bisa bini badendang, laki mangasuah kasudahan bacarai juo, Pak Pen banamo, nyalasaikan lah di Madimah. Bang Nof, kalau sakadar mambao bagurau Tata ko ka Galo Gandang, buliah-buliah sajo. Tapi kalau manjapuik anta, iyo lah buliah mudo. Oh. Diak, diak. Oh, lah bara ambo marando. Kalau untuak manjapuik anta, japuiklah dek Malin Mudo. Dek Bang Nof kan kukuak nan barado. Lah bara ambo marando, diak. Jadi baru tahu pulo Bang Nof, kalau tinju urang marando tu gadangnyo salaweh nyiru mintuo Tata. Tuan den jiwa janyo lai nan dek danau padangakan kini kandak anak samo didendangkan. Bang Dedi, sampaikan. Dan sasudah tu naik pulo Ayang Mak Icun. Mak Icun, kalau di tampeknyo urang rumahnyo badendang nyo jak jarak je. Naik dusi sudah ka urang rumah Mak Icun, dari Bang Dedi. Oi, nan dek. Kandak anak samo didendangkan nan dek Danov dangakan, bilah lah 7 taun dek marando lai indak ado dapek tukanyo. Oi, dek Danov, cubolah pikia awak dek Sari. Ka basuo gadang indak, ketek pun indak, sadang elok untuak pamenan lah tuan. Janyo malai lah di Madinah. Ah, tolong kato urang rumah itu. Sabanta dulu, sabalun kandak Bang Dedi. Tata, lah bara lamonyo marando, 7 tahun. Tapi iyolah, lah mulai pucek bibia dah marando nah. Sudah ko baa? Ado tapikia mancari ganti nak? Ko perai lo itu. Walai bakandak alah dibari duduak kanduang di nan jaleh bagurau. Biaso juo dah Icun kan lai tibo bialah ita mande. Mandendangnyo dai Icun dangakan melau dai barai oto kini awak rancak pakai karaoke barabuik urang ka manumpang sayang supir. Dek lah baumua kok dapek supir samudo ambo ndak bagigi naiak juo tuan nan juo janyo. Dek, dek. Sana buliah lah, dek, jarang-jarang basuo dek Bang Noh, suaro nan sarancak suaro dek. Bara nomor WA dan HP dek. Dek, kali bau bagurau ka Galo Gandang sabalun dusi. Dan pasan dari Daman sarato Bang Noh, mandanga pasan Bak Icun tadi, kok heran kami, sayang jo urang labuah jo Lusi, dan sampai lah pendek pulo ka Tata. Iko dapek bana ko pangajaran bapayaya dek Bak Icun. Oh, alai di Galo Gandang lai datang bakandang, samalam kini bagurau, awak basamo badendang kami bang. Oi, batigo ko, HP udah tanyo, kan datang ka muko, denai agiah kan ko indak, denai bisiak kan ko dapek, HP rang tarang mambali pulsa, usah lah lupo tuan nan juo. Kalau tadanga Bang Nov, datanglah ka muko. Tapi saraik jo pambali pulsa, jan lupo. Kalau Bang Nov jan ragu, kalau soal pulsa, tanyokan sajo dek adiak urang pagurau bak Abang Nov. Ha, letak nomor HP. Sudah tu tikam dek Ayang Bang Icun pasal Bang Dedi. Oh, alai duduaklah kanduang di nan sungguah bakandang, alah dibari nan dek Pak Pen, dangakan mela dari Talawi, kan lai datang bialah ita mande. Mandendangnyo jo Pak Abdallah, wak nan ibu di rumah udah lai basuo bacari juo, batang aia, aia dareh, nan udah ambek lah jaleh awak nan kanyuik awak latiah, baju lah basah baliak ka rumah kadinginan nan itu juo janyo. Eh, tolong Lusi. Ah, mintaklah nomor HP. Sasudah tu tikam pulo dek urang subarang aia pasan awak, sumarak gurau nagari Talawi. Tapi ndak Lusi dulu. Dari Bang Dedi, naik Ayang Bang Icun. Oh, alai nasi jo alah jadi, makan lado jo alah, kadinginan garam nan jauah di Piaman babaladang. Tapi di mati lah dapek denai, tahan tujuan lah kaki niniak didimbiang. Jo tapak tangan kisalo jari, tampak juo racun jan juo. Kalau urang sabarang aia. Walai alang-alang batali, ampek dibari batali, limo kambang lah bungo ati, suro pamenan kumbang tiok ari jatuah badareh sunah. Aronyo urang banyak dangakan, nyolah sayangi denai sabar, ampek labiah baraso, kasadonyo nan layang, disandiang pulo dari kian tungga kamari, apabilo ka sampai nyo tuan nan juo. Ah, Tata, ko pasan dari Mak Lakon, Om, sabanta dulu. Op. Terima kasih nomor HP kan lah tu. Kalau Bang Noh manelpon beko Tata, ni ndak urang jantan pulo mangkin. Nampaknyo lah trauma lo Bang Noh minta nomor HP dari Bang. Tata dan dari Mak Lakon gitu. Jo Bang Afdal. Kalau Bang Noh kan minta nomor HP. Kami minta nomor pulo. Tapi ndak paralu nomor HP, nomor WA atau nomor rekening. Nomor nan lain lah. Nomor nan lain. Oh, alai duduaklah kanduang nan aguah sungguah batanyo, alah dijawek nan bakandak, diansua juo diagiah piliah nan nakah. Nan katigo ciek dek Ita nan marusuah sabanyak nangko lah nomor HP di siko ati. Mangko tabedo sabanyak niko nomor tapampang indak sarancak nomor ampek tigo tuan dan juo janyo. Janyo alai lah bakandak, alah dibari lah badendang, kami basamo bia daicun, ndak bagigi di sinan sayang, balungguaknyo tuan dan juo janyo. Bapak Icun. Di situ sayang balungguaknyo. Galak siapa? Bia tak bagigi. Deh, ulang jo baliak ta. Layuah latiah mancung mandanga sajo. Oh. Tata babunyi tadi. Eh, ranjo ragu Bang Afdal tu kata. Nan nomor lai babacokan dia. Tapi nan pandangan nan mato ka Pak Pen jo ya. Oh, alai bia daicun ndak bagigi di sinan sayang, balungguaknyo bisuak awak banyak rasaki, bia awak bali lah gigi Cino Tuhan dan juo janyo. Janyo alai duduak Pak Pen ni nan pandai dek Bang Afdal, ka lai tibo di siko ati mako ka sansai dek lah lamo, indak basuo tuan dan juo janyo. Janyo alai di siko ati mangko ka rusuah, duduaklah kanduang lah dingan pandai sabuiklah lagu. Nan katuju di enek denai nan marusuah bia karambia, siso tupai dek awak mamilih nan mancandu tuan dan juo janyo. Di balah kita tinggalkan dulu deh. Tigo sampai ni.